Ӗлӗк мӗншӗн мунчана ҫуртран аяккарах лартнӑ? Пысӑк ӗҫ тӑвас умӗн чӑвашсем унта мӗнле йӑла-йӗрке ирттернӗ? Ийе чӑмланӑ тенине епле ӑнланмалла? Чӑваш наци музейӗ пирӗн несӗлсен пурнӑҫӗнчи мунча пӗлтерӗшӗ пирки курав йӗркеленӗ. Вӑл виҫӗ ҫула тӑсӑлакан пысӑк проектӑн пӗр пайӗ пулса тӑнӑ. Пуян пул, тимӗр пек пиҫ пул. Курав залне кӗнӗ-кӗмен мунча алӑкӗ леш енче ача йӗнӗ сасӑ тата эпи карчӑк пиллени илтӗнет. Ҫемьери ҫӗнӗ чун, ҫӗнӗ ҫын та ҫут тӗнчене мунчара килнӗ. Чӑвашсен кун-ҫулӗнче ҫак вырӑн чӑн та пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Хутса кӗрсе ҫӑвӑнса тасалма кӑна усӑ курман ӑна, теҫҫӗ экспозиципе паллаштаракансем. Кӑсӑкли, халиччен пӗлменни-чухламанни куравра темӗн чухлӗ. Курава эпир чӑваш мунчине пӗтӗмӗшле куҫ умне кӑлармалӑх йӗркеленӗ, пуҫтарнӑ. Мӗншӗн тесессӗн нумай чухне эпир мунча пирки тӗпрен шухӑшламастпӑр та. Кайнӑ ҫӑвӑннӑ, пулнӑ иртнӗ темелле ӗнтӗ. Чӑваш халӑхӗ вара мунча, мунчана питӗ ҫӳллӗ шая хунӑ. Ҫапла ӑна Ҫуртран кӑшт аяккарах тӑнӑ, мӗншӗн тесессӗн пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк пулнӑ. Апла пулин те мунчапа тӗрлӗ-тӗрлӗ йӑла-йӗрке ҫыхӑннӑ пулнӑ. Мӗн ача ҫут тӗнчене килнинчен пуҫласах туй йӑли-йӗркине ирттерес тӗрлӗ йӑласем мунчапа ҫыхӑннӑ пулнӑ тата пытару йӑли-йӗрки те. Ҫимӗк умӗн мунчара 77 тӗрлӗ курӑкпа ҫӑвӑнни ӳт-пӗве, чуна чир-чӗртен тасатса сипленине ӗненнӗ. Ҫавӑн пекех авланас йӗкӗт, качча каяс хӗр туй мунчи текен йӑлана туса ирттернӗ. Ҫакӑ ҫемье пурнӑҫӗ ӑнасса пӗлтернӗ имӗш. Пулас арӑм мунчи, сӑмахран, хӗрсене туйччен пӗр кун маларах пуҫтарнӑ. Виҫӗ мӑшӑр милӗкпе ҫапса сан упӑшка мӗн ятлӑ пулать тесе ыйтнӑ. Ятне пӗлмен апла пулин ҫав вӑхӑтра. Енчен те хӗрӗ каларӗ пулсассӑн, тӳрех каларӗ пулсассӑн хисеп пулман ун патне, ҫавӑнпа мӗн чуль чӑтаять, ҫавӑн пек нумайрах чӑтмалла пулнӑ. Вара хӗрсен, юлташ хӗрӗсен хушшинче те хисеп ун патне пысӑкрах пулнӑ. Каччӑсем те мунчара пуҫтарӑннӑ, авланман каччӑсен ҫеҫ ҫак кун мунча кӗме юранӑ пулнӑ. Ыттисем маларах мунча кӗнӗ. Чӑвашсем мӗн авалтан ҫутҫанталӑкра тӗрлӗ усал тата ырӑ вӑйсем пуррине ӗненнӗ. Мунчара, сӑмахран, ие хуҫаланнӑ. Тӗрӗк чӗлхисен энциклопедийӗнче ие ырӑлӑх тенине пӗлтернӗ. Вӑхӑт иртнӗ май ҫак ӑнлав улшӑнса пынӑ, халӑхра усал сывлӑш сӑнарӗ пек ҫирӗпленсе юлнӑ. Ача вӑхӑтра утса каяймасан е час-час макӑрма пуҫласан, алли-ури сурсан, ыратсассӑн чӑвашсем мӗн каланӑ? Ие чӑмланӑ тенӗ. Чиртен сыватмалла пулнӑ ачана мӗнле майпа-ха? Тӗслӗхрен, лаша хӑмӑчӗ урлӑ витӗр кӑларнӑ ҫак япала сыватма пултарать тесе ӗненнӗ. Тимӗр ҫӗҫӗпе хӗрес хывнӑ ҫиелтен темиҫе хутчен е тимӗр ҫавра ӑшӗнчен кӑларнӑ. Ҫак йӑла-йӗрке ачана сывалма пулӑшать тесе ӗненнӗ чӑвашсем. Ие курӑк та пулнӑ чӑваш халӑхӗн, апла пулин те ҫак курӑкпа сывалма пулать тесе ӗненнӗ. Чӑвашсем мӗн каланӑ-ха, мунчара мунча ии пурӑнать. Вӑл юрӑ-кӗвӗ юратмасть, ҫавӑнпа хам та астӑватӑп, атте-анне калатчӗ мунчара юрлама юрамасть тесе. Кӗрхи ӗҫсем вӗҫленсен яш-кӗрӗм улаха пуҫтарӑннӑ. Пушӑ ҫурт тупӑнмасан пысӑкрах мунчара вырнаҫнӑ. Хӗрсем ҫӑм арланӑ, каччӑсем ҫӑпата ҫапнӑ. Ташӑ ташламалӑхах вырӑн пулман. Алӑҫӑсем ӗҫӗсене вӗҫлесессӗн юрӑ-кӗвӗ, юрӑсем юрланӑ, кӗвӗ каланӑ. Мӗншӗн тесессӗн Ашмарин словарьне уҫсассӑн та эпир мӗн куратпӑр-ха? Ӑста музыкҫӑсем пирки, ӑста музыка хатӗрӗсем ҫинче калакансем пирки мунчара калама вӗреннӗ пуль тесе ҫырнӑ вӑл. Экспозицире курса тӗлӗнмелли, ӑша хывмалли сахал мар. Мунчана мӗнрен тунинчен пуҫласа мастер-класс таранах. Кӑмӑл тӑвакансене ӑсталӑх урокӗнче мунчала ҫыхма вӗрентеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра материал тупма ҫӑмӑл мар. Музейра ӗҫлекенсем Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи пӗр кинемирен кӳрсе килнӗ ӑна. Кӑҫал чӑваш мунчине халалланӑ пулсан тепӗр ҫул курав чӑваш халӑх уявӗсем пирки пулӗ. Тата тепӗр ҫул вара мифологи турӑсем пирки тата тӗшмӗш вӗрӳ-суру чӗлхи пирки нумайрах калаҫӑпӑр. Мунча пирки каласа паракан курав вара Наци музейӗнче юпа уйӑхӗччен ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.